tin hende di otro nashonalidat den bo pais, bo ta krea un sierto lokual nos ta yama un aanzuigende werking. Ami t'ei, mi ta laga famia bin. Anto e famia ta laga otro famia bin. Pues esei ta un realidat ku nos ta biba den dje. Esei ta ta DNA di nos pais ku nos ta konsistí di hopi hende di diferente nashonalidat. Bon bini na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou Ke Bo Ke Men. Un podcast pa yuda abo siudadano sa mas tokante desaroyo i maneho ku ta tuma lugá den nos pais. Tópiko djawe ta trayekto riba e lugá i p'esei nos tin profeshonalnan di e Ministerio di Justisi ku ta ei pa duna nos informashon. Huntu ku mi mi tin Sareska Nicolaas i Saran Magdalena Inderson ku lo bin konta nos un tiki riba e trayekto riba e lugá. Bon bini! Danki Chris. Konta mi un tiki kòrtiku Sareska kiko ta bo ròl den Ministerio di Justisia? Sí, den mi bida normal mi ta direkteur di Servisio di Atmishon. Servisio di Atmishon ta e uitvoeringsorganisatie ku ta hasi e parti di dunamentu di pèrmit den mandato di Minister di Justisia. Uiteraard e proyekto aki tin ke ver kesei, ke mende nos ta un nos lo tin un ròl grandi den uitvoering di esaki. Ok, anto Saran, kiko ta abo su trabou den Ministerio di Hustisia? Danki pa e pase di palabra Chris. Mi trabou ta mi ta hefe di kabinete di Ministerio di Hustisia of eigenlijk Minister di Hustisia. Esei ta nifiká ku ya tur laat mi bisa tur plan ku minister Hato tin ya nos tin ter un team rondó di nos ku e ora ta enkargá pa sòru pa e lokualnan ku e minister tin komo meta keda realisá. Anto bèrdat un di e metanan ei ta e trayekto di legalisashon aki ku ta riba e lugá den kua e ora den e kabinete mi ta enkargá ku esei. Anto ora huntu ku mi kolega Saraska nos ta nos ta e trèker. Ok, awor nos ta tende trayekto riba e lugá. Riba pais Kòrsou, Kòrsou, kiko nos tin ku komprendé riba e lugá? Ah, bon pregunta. Trayekto riba e lugá ta un trayekto di legalisashon ku a inisiá na desèmber di binti 22. Konseho di Minister a tuma e desishon pa bini ku un maneho di legalisashon di indokumentado. Indokumentado ta ku ya lokual ántes bo bisa den boka di pueblo bo ta yama ilegal, pero e palabra ei no ta un palabra ku Laat nos bisa ta wòrdu huzá mas, bo ta huzá òf indokumentado òf hendenan ku a drenta e pais di forma iregular. Ku esei nos ke men, dus hendenan ku a sea a drenta pais di forma regular, pues via di por ehèmpel airport, pero ku a keda mas largu ku nan ta tin mag di a keda, òf personanan ku a drenta mediante di forma iregular, por ehèmpel e manera di mas di kere mas komun ku hende sa ta forma ku nan drenta via di lancha. Anto ya e ta un laat bisa un fenomeno ku ya pa años tin riba riba Kòrsou. Gobièrnunan di turno ta na altura, tabata na altura di e situashon aki i na desèmber binti 22 manera mi a bisa aworati gobièrnu a disidí e ora ei pa inisiá un trayekto pa yega na legalisashon di e personanan aki. Kon bin nos yega na un desishon asina aki? Tin un pensamentu ku tin hopi hende indokumentá aktualmente riba pais ku por yuda kontribuí den kahanan di gobièrnu ku nos ta pensa riba esaki òf ta un stunt polítiko? Bon, no, e promé tin diferente studio hasí dor di diferente instansianan, instansianan internashonal, por ehèmpel un UNHCR, mi ta menshoná un, bo tin un IOM ku ta instansianan di Nashonnan Uní ku a hasi estudio no solamente por sierto na Kòrsou pero mesun fenomeno bo ta mira por ehèmpel na nos hermana isla Aruba tambe ku a hasi estudio i ta lei bisa ta purba na yega na un kantidat di persona ku lo ta iregular riba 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 e lugá riba Kòrsou. O depende logicamente cua instancia bo bo wak, nan ta haci conteo y nan ta yega na un estimacion di e cantidad di personanan, pero hecho ta si cu y e fa y e y e bisa e cantidad ta varia di 25.000 bai cu e 5.000, pero hecho ta cu no nan ta miles di persona cu ta indocumenta den bo pais. Anto ora bèrdat, pa kontestá bo pregunta, lokual bo ta mira ta ku e personanan aki dor ku nan no ta nan no ta permanesé riba bo pais di un forma legal, nan ta bira ya nan ta bira, komo ta bisa? Nan ta bira vatbaar, mi usa e palabra hulandes. pa eksplotashon, pa abuso i manera bo a menshoná aworati korektamente nan no ta kontribuyendo tampoko den kaha di gobièrnu. Muchanan ku ta bayendo skol ku no ta haña diploma, hendenan ku ora nan bira malu nan ta bai CMC pero dor ku nan no tin seguro médiko al final ta gobièrnu mes, nos mes tin ku karga e gastunan. Pues pa mi rekapitulá e lokual ku mi a kabi bisa di un manera hopi simpel e hendenan t'ei, nan ta trahando, nan ta laborando, pero nan no ta kontribuyendo den kaha di gobièrnu, pero na mes momento si nan ta trese gastu pa pa komunidat si. Den bo introdukshon Weisaran bo a bisa tambe ku e personanan ku a drenta via di avion òf via di lancha. Esei ta nifiká pasobra fe dia mi a tende di e trayekto aki mi tambe ta maneh'é pa no sa kuantu lancha a drenta durante años. Nos sa ku tin hopi di nan ta bibando riba nos pais ku hopi miedu pa wòrdu pa pa wòrdu deportá pasobra nos sa ku den nan pais e situashon awor aki ta di tal índole. Tur persona na Kòrsou aktualmente ku ta indokumentá por bini na remarke pa e trayekto aki òf tin kriterianan ku ta pone ku esaki ta ekskluí? Lógikamente tin kriteria, mi ta kere Saraska por bai mas mas a fondo pa ku esei, pero riba su mes sí, tur hende ta bini na remarke, Tin algun mar, sí, tin algun pero. Unu ta bo mester a yega Kòrsou promé ku diestres di novèmber binti binti sinku i bo mester por prueba esei di un forma ophetivo. Pues no bini ku un karta di Chris, ku Chris ta bisa ku mi tabata akinan. Bo mester por prueb'é por ehèmpel dor di gobièrnu ta traha ku algun trusted partners, pues instansianan di kua nos ta bisa nos ta konfia. Algun di nan por ehèmpel ta un Salud pa Tur, mi por menshoná un PADF, un IOM. Bo tin instansianan gubernamental tambe, pensa por ehèmpel na un un skol, si e yu por ehèmpel ta bai skol, e ora e skol por pone riba papel ku e persona aki tabata aki. Lógicamente gobierno mes tambe tin husticia, mi a bisa husticia tambe tin su mes database den cua por search, pues bo mester por prueba cu bo tabata na Corsou prome cu dia diestres di november y hopi importante ta bo no por tin antecedente penal. Pues si bo a. Local y internacional. Local y internacional. Y eigenlijk pa por garantisa esaki, manera mi a bisa awor e trayecto a cuminsa na binti bintidos, nos ta cuater aña mas leu awor aki. I den e kuater añanan aki nos a sinta ku hopi instansia, lokal i internashonal tambe, pa por garantisá ku ya nos no ta nos no ta legalisá hende ku nos no ke. Anto atrobe hende ku nos no ke ta hendenan sigur ku antesedente penal. Pues si bo a kometé un akto penal aki na Kòrsou, Bo no por bini na remarke, pero meskos ta tambe ku nos lo chèk tambe databasenan internashonal. Nos a hiba diferente kombersashon ku Interpol por ehèmpel. Nos lo chèk esei tambe i pues si bo nos haña un hit, lamentablemente esei lo nifiká si ku lo bo no por bini na remarke. Obo Saraska, kisas ta bon pa bo kontestá dikon Gobierno ta scohe di haci trayectonan asina aki toch temporal? Dicon no ta haci el un maneho mesora cu una bes cu e drenta pa cualke motibo cu el a drenta y bira indocumenta e toch por haci un peticion pa e legalisa su mes? Wel, Chris, e pensamento di gobierno ta cu nos mes tin cu drei cu nos mes hendenan. Ta ora bo mester di un expertise of un algu djafó e ora ei bo ta bin tresel. Esei ta e punto di salida. Esei ta mende ku no ta tur hende sin mas ta en prinsipio wèlkòm na nos pais pasobra e persona mester por duna un aporte tambe. For di e punto di bista ei nos tin maneho, òf eigenlijk minister tin maneho, anto nos ta vooruit. Anto for di e maneho ei e persona ora e mester di ta aki nanan tin maneho pa e por keda aki. Dus ta p'esei e tipo di proyektonan aki semper ta temporal, pasobra eigenlijk bo ta bisa ta kòrèkt e system. E system di un of otro manera no a funshoná manera e ta supos di funshoná, anto esei a resultá den kosnan ménos òf kosnan ku bo no ke. Den e kaso aki bo no ke un grupo grandi den bo komunidat ku ta indokumentá. Anto bo ta kòrèkte ku e tipo di proyektonan aki. Nos tin un idea ta di kuantu hende nos ta papiando, un pronóstiko di kuantu hende nos ta papiando ku lo bai legalisá i bira parti di nos di nos Sociedad, pais? sí. Locual Sara na bisa hoy tin diferente studies tan haci. Anto e paso kon ku bai bin ta schattingnan ta, paso nos no sa precies ken ta ilegal den nos pais. Anto e schatting ta kore di 5000 te 17000. Anto pero nos mes ta verwacht si nos mes a richt e programa riba 5000. Anto uiteraard nos ta kla si pa reakshoná si e bira mas. En mi ta bisa, si bo ta bisa entre sinku ku diesshete, enton bo ta bai focus riba e sinku. Sí. Kon prepará nos ta si dado kaso bin 10.000 aserka? Nos Sí. tin e forsa pa akapará nan? Sí, sigur. Atrobe, punto di salida ta 5000, pero den e sistemanan ku nos a usa, por ehèmpel, nos ta bai usa plataforma digital, anto e plataforma digital por tuma mas tantu hende, anto sigur den piek. Paso kan bisa ervaring ku nos tin ta ku hendenan ta hasi petishon mene like den pieknan, anto ke men bo tin periodonan rustig despues e ta piek diferente diripiente, manera nos ta den nos seno den nos proyekto nos ta kla pa esaki tambe. Ok, den e trayekto di implementashon di e trayekto aki, kiko ta retonan ku boso tin aktualmente? Hopi. Kiko no ta reto, Chris? Hopi reto. Hopi reto, hopi reto. Bo por menciona algu? Nos mester busca trahadó. Sí. Pa uno, nos mester crea un website. Sí. Nos mester stem af internamente, diferente ministerio ta involucra. Mi ke men nos ta husticia, pero bo tin SOA tambe, bo tin BPD, bo tin economische ontwikkeling. Financiën. Financiën. Dus ta diferente ministerio, anto tur, laat bisa tur nanishi mester mustra den mesun direccion. Kiko mas nos tin como reto? No, e reto ta locual tur locual Saran ta bisa ta redonda door di e cantidad cu nos ta bay verwacht den un corto un corto tiempo, so e registratietermijn ta tres luna, dus eri di mes nos organisacion no por no por carguele nos mes, dus eri nos mester busca hende, nos mester brei uit nos systemnan, nos Mester huur localidad Localidad, adicional, anto juist. logicamente bo tin cu e trahadornan tin cu sinta un caminda tambe, dus tin cu cumpra meubels, dus e ta trece gasto, pero na momento cu tin gasto logicamente bo ta pasa henter bo tin cu pasa henter e trayecto di Correcto. contabilidad di gobierno. Aunke e proyecto ta lo paga su mes bek, pero toch e manera cu gobierno su sistema financieronan tin cada den otro tambe ta un challenge. Teres ke bo a bisa un cosa hopi interesante ei, e proyecto ta paga su mes bek. Esei ta nifica cu e personanan aki tin un costo na e peticionnan cu nan tin cu haci. Correctamente, correctamente. E peticion ta costa entre 605 pa 655 florin pa aña, depende motibo ku bo ta pidi el. Ku ta e montante ku bo ta paga normalmente ora bo hasi un verblijfvergunning ta? Korekto, Oké. korekto. Ta mesun montante. Un par di siman pasá minister a aprobá un maneho nobo kaminda ta posibel pa un hende pidi un permit bálido te ku tres aña. Anto naturalmente esei, e maneho ei lo ta geldig tambe pa e trayekto aki, dus e ook e indokumentá por kies pa paga i haña si e ta voldoet naturalmente na tur vereisten un permit pa mas tantu aña. Mi tin mesora ku bo a hasi bo a kontestá esei mi tin masha hopi pregunta den mi kabes. Pasobra nos sa tambe ku tin e parti di permit di labor. Correcto. Esei ta nifiká ku na momento ku hende aki paga su 605 florin, el haña su pèrmit di estadia. Correcto. Ki ta pasa ku hende aki su posibilidatnan pa por ehersé labor na Kòrsou? Ok, nos ta bai focus riba tres meta doel di estadia, ku ta e labor, ku ta e negoshi propio i e persona, e famia ku ta bin keda serka un dje dos hendenan aki ku ta zeg maar tras. Pa ku labor normalmente ta asina tin henter un trayekto kaminda e doño di trabou tin ku bai pidi e permit di trabou, eenmaal e tin e permit di trabou e ta laga e persona bin. Awoki eigenlijk e volgorde ta un tiki door elkaar, e persona ta e kaba. Ke men di e volgorde ta boltu, e tin su permit di estadia, e doño di trabou tin ku bai pidi i paga pa su permit di e trabou pa e persona ex aki por trase kachi. Pero na mes momento djis pa mi vul aan locual cu Sareska a bisa, e otro posibilidad ta cu e persona ta bira locual na Hulanda bo ta yama e ZZP'er. Dus cu e ta e ora ey bay Belastingdienst, e ta pidi su krip. nummer. Anto e ta yena un formulario cual nos ta yama un ondernemensvoornemen. Dus e ta habri su eenmanszaak. Anto a base di esey e ta haña e permit. Logicamente e permit ei por ta maximal si pa un aña, paso despues di un aña bo mester por prueba cu bo a paga bo belasting tambe si. Claro. Logicamente. Dus esey tambe ta un posibilidad. Pues pa e persona cu no tin un doño di trabou pa firma p'e of e doño di trabou no ke firma p'e, e por hasi uso di e vehíkulo aki ku ta e ora ei ku e ta lanta un negoshi, un un eenmanszaak, pero lógikamente e tin ku mèldu si na belasting, anto e ta haña e pèrmit na momento ku e por prueba ku bèrdat e cribnummer ta registrá. Bo a bisa awor ku e tin diferente reto, mi ta kere sa ku tambe ta un di e retonan pasobra mester di hopi konsientisashon i edukashon riba e tema aki, pasobra si un hende ku nunka no tabata sa reglanan i struktura tin a pensa tambe riba e posibel funshonnan òf e kampañanan di edukashon pa e hendenan aki sa kiko ta e kanalnan òf kamindanan ku nan tin ku kana? Sí, nos tin henter un team di komunikashon ku lo start sali, lo ranka sali usando e medianan sosial pero tambe televishon etcetera pa por konsientisá pa ku esaki. Overigens esaki lo no konta solamente lógikamente pa e indokumentado, pasobra e mi bisa e e e e Komunidat riba su mes. E komunidat riba su mes, hey, kiko ta kiko e ta kome i bebe na momento ku bo habri un negoshi, ta algu ku ta konta pa no solamente indokumentado pero ta konta pa pa tur hende den nos komunidat. Bo sa bo sa e pidi ta hopi importante pasobra hopi bia ta bibando un preokupashon kaba den nos pais for bo tende e trayekto riba e lugá splikashon bo ta bai kuminsá pensa Hesus ey ta kaminda ta ta porta nos ta habiendo pa mas personanan indokumentá pensa ah mi por bai Kòrsou anto bai legalisá mi mes. Kon nos ta bai perkurá pa e informashon aki wòrdu bon informá ku esaki manera bo a bisa awor tin un fecha mará ku bo mester tabata riba Kòrsou kaba kon nos ta bai sòru pa e tipo di kosnan aki no lo Bon, drenta pasa. bon pregunta. Dus eigenlijk awor mi kier a interrumpí bo pasobra mi kier pone enfoke ku eigenlijk e trayekto ta nos ta nos awor ke nos ta yam'é un trayekto di legalisashon pero ofishalmente e ta un trayekto di legalisashon i registrashon. Ja. Dikon e registrashon? Pasobra den e mi sa den e trayektoria pa yega na e maneho nos a bai wak kon bin nos a yega kaminda nos ta. Kon bin, posiblemente nos tin djeshete, bintisinku mil hende iregular riba riba nos isla. Ja. Anto bo ta wak ku Kòrsou ta den su historia ta un isla di migrante. I esei a kuminsá, bo por bo por bisa el a kuminsá den temporada di sklabitut, pero e impulso grandi a bini despues di benida di Shell. Despues di benida di Shell, mitar di nos komunidat a wòrdu formá dor di migrante pasobra a buska migrante den region pa bin traha den rafinaria. I lógikamente na momento ku bo tin hende di otro nashonalidat den bo pais, bo ta krea un sierto lokual nos ta yama un aanzuigende werking. Ami t'ei, mi ta laga famia bin. Anto e famia ta laga otro famia bin. Pues esei ta un realidat ku nos ta biba den dje. Esei ta esei ta ta DNA di nos pais ku nos ta konsistí di hopi hende di diferente nashonalidat. Pues nos sa esei. Sabiendo esei, mi ta kere un, laat mi yam'é, ya, mi ta, mi tin ki, mi ta yam'é fayo pasobra awor ki mi no por yega riba un otro palabra, pero laga nos, mi ta bisa even si ku mesun, mesun Rosé a bisando ku laga, mi no ke yam'é un fayo, pero lokual ku bo ta mira den e trayektonan di pasado ta ku gobièrnunan no a usa e data, no a genera data pa por yega na un maneho di migrashon. Bo sa ku bo ta un isla ku tin hopi migrante, pues bo sa ku nos hasié awor aki, aki dies aña, hopi chèns nos tin e mesun kombersashon atrobe pasobra hende ta sigui bini. Ta nifiká ku komo gobièrnu bo tin ku bai pensa kiko ta lokual ku mi ta atraé, kiko ta lokual ku mi mester, pero pa mi por sa esei mi mester sa kiko mi tin. I si bo wak e trayektonan di pasado, nunka no a enfoká riba e parti di generá data. Generá data pa bo por yega na maneho, pasobra komo ta traha maneho ta dor di informashon. Claro. Pues un parti hopi esensial di e trayekto aki ta e parti di registrashon, anto p'esei nos a papia por ehèmpel ku CBS, ku ora e persona registrá e tin ku bai kontestá algun pregunta. E preguntanan pa nos ta importante pasobra despues ku e tres lunanan di registrashon pasa i bo a wòrdu legalisá òf no. Gobièrnu tin ku bai analisá e data ei. I a base di e data ei e intenshon ta pa por generá un maneho di migrashon pa pais. Anto e maneho di migrashon ei ora su meta ta pa evitá ku aki dies aña ami ku abo ta sintá na mesa atrobe papiando di e mesun problema. Sí, pasobra ta hopi bon ku bo a bisa esaki, pasobra netamente mi ta tin un di preguntanan ei tambe. Nos ta kòrda den pasado Kòrsou a konosé Brooks Tower. Korekto. Kiko nos a siña fo'i dje i kiko nos a mira ku a bai ménos bon den pasado ku nos ta bai neimei awor aki i pèrkurá ku ora nos kuminsá ku e trayekto aki e no ta trese e preguntanan ku el a trese den komunidat. Mi ta kere, ya, Sariaska por kontestá e pregunta ei hopi mas a fondo for di un punto di bista di maneho. Mi por bisa ku eigenlijk nos no a haña hopi informashon. Pues mas ku e kantidat di hende ku a hasi uso di e trayekto i posiblemente di kua pais nan a bin, no ta tin eigenlijk informashon ku bo por bisa, hey, hier kan ik wat mee. Anto esei sigur ta algu ku ta bai kambia den e trayekto aki, ta bai, nos ta bai hasi sierto preguntanan hopi dirigí ku por ta esun ku ta yena e formulario ta pensa pakiko mi tin ku yena e esaki, pero esei ta pa eigenlijk pa diferente instansia, hustisia mes, SOAW, onderwijs, SVB, Kustwacht, tur ta pending di informashon pa a base di esei por adaptá maneho, pero adaptá prosedura tambe. Sí, pero Rick, ta bon pa bisa tambe, Saran, ku e informashon, wèliswaar bo tin ku yena e informashon huntu ku bo petishon, pero e informashon ei ta lokual nan ta yama metadata, ke men e lo no ta her, no por marena un hende, ke men tur hende ku ta bezig ta wak esaki no mester tin miedu ku ergens den un database lo tin paran nan kosnan, e ta anonimisa. Esei mi ta kere puntra, pasobra si bo a bisa awor ei ku na momento ku e hende registrá, pero tòg durante di e prosedura bin resultá ku e no ta bini na remarke pa e wòrdu legalisá, kiko ta pasa ku e persona ei? E persona ta kai bèk den lokual ta bini despues ku ta e ta haña un kantidat di tempu. Naturalmente semper e por apelá e desishon, esei ta e promé derecho ku e tin. Si despues di e apelashon ainda e no haña su permit, eigentlik e tin ku bandoná pais. Permití mi hasi e pregunta aki ori. Nos sa ku tin hendenan ku a hasi permit pa legalisá nan mes hopi tempu kaba. Nan ta trahando dies, diesinku aña na Kòrsou. Tur hende sa di ken nan ta, unda nan ta. A ninga nan nan permitnan diferente bia. Nan a keda traha pasobra kompania a sigui tuma nan na trabou. Awor aki ta bin un proseso asina aki. Un persona asina ta bai mak un kans pa e por wòrdu legalisá si? Ta bai suavisá e kriterianan pa e por legalisá si? Sigur den e proyekto e kriterianan ta hopi lokual bo ta bisa na hulandes laagdrempelig, ke men di drèmpel abou. Hopi, Sí. pasobra stel voor si den e trayekto normal bo mester dies kos, den e trayekto aki bo mester seis. Anto teoretikamente si bo ta Mene den bo ehèmpel Chris, hende tin mil aña ta traha na Kòrsou, mi no ta wak niun motibu pakiko e persona aki lo no bini a remarke pa un pèrmit den kuadro riba e lugá. Anto eenmaal ku e pèrmit aki e tin ku usa e tempu ku el a haña sí pa Regel su kosnan pasobra e echo ku tin tantu tempu aki na nan indokumentá ta trahando esei ke men di ku kasi sigur e patron no ke para garantia p'e. Anto eri e por ta un voorbeeld di un hende ku por usa e vehíkulo ku Saran a splika awor pa kambia e manera ku e ta bai ku e ta usa trabou. Meskos ta konta por ehèmpel pa hendenan ku ta hasi limpiesa na kas. Juist. Dus e ora ei ki bo ta hasi bo ta habri bo na mi bo negoshi chikitu anto e ora ei bo entradanan bo ta geef nan aan e ora ei mediante di e negoshi anto e ora ei bo tin ku paga belasting logicamente si. Dus einan e esei si ta esensial. Sí. Anto Hopi pa sorry mi ta interesante. interrumpí bo. Serio programa kòrtiku, kòrtiku, kòrtiku. Pa, Ah, no sera na final kaba? Asina li, asina Ah, li. mi tin kos mas importante pa bisa. Pero pa mi mek riba e pregunta ku bo hasi Sara van e local tin miedu di e trayekto pa ta bon pa bisa ku tur hendenan ku nos ta bai legalisá aki t'ei kaba na Kòrsou. Nan t'ei den nos komunidat kaba, nan ta trahando kaba, nan ta bibando kaba, ma eigenlijk nan ta parti di e komunidat kaba. Dus e miedu ei no mester tin, pasobra eigenlijk nada no ta bai kambia. Nan ta rabia ku mi pero saran kòrtiku bo ta kere bisa. Sí, Sí, mi ta kere ta importante sí pa enfoká ku e mandato ku Konseho di Minister a duna Minister di Hustisia na binti 22 tabata ta pa bin ku maneho di legalisashon i registrashon, pero alabes pa enfoká riba e mucha. Dus e enfoke ta riba e mucha. Entonces esei sí ta algu hopi otro for di kualke maneho ku ta tin den pasado, ta ku antes un mucha ta sigui e mayor. Awor aki e mucha tin derecho riba su mes. Ta nifiká si bo tin un mama ku un yu, anto e mama no ta bin na remarke, kisas e yu sí ta bin na remarke, lòs for di e mama. Ta nifiká ku e mama tin ku sali, pero e mama tin e eskoho sí di bisa e ora pasobra kiko mi ta laga e yu na Kòrsou. Lógikamente e tin ku regla e parti voogdij ku tur eseinan, pero lokual nos ta bisa na hulandes e yu por bira zelfstandige rechtsdrager. Pues e yu riba su mes atrobe, no opstante kiko ta pasa ku e mayornan, si e mayornan disidí esei, e yu por keda akinan, lógikamente si e kuadro legal keda reglá. Mi ta bai wak un chèns pa mi entrevistá bosan den un siguiente episodio, pasobra mi ta haña esaki sigur interesante. Mi ke yama bosan danki pa e tempu. Mi ke yama abo siudadano danki pa a sigui e episodio aki. Mi ke invitá bo mesora pa bo sigui nos socialsnan, Facebook, Instagram i YouTube, pa bo por sigui disfrutá di mas di nos episodionan.